Laurel? Yeah, let's go. Start walking. Na, nangawat na si Kadira ba? Pahingi po. Tara. Pahingi po. Hingi mo ko sa puno. Oh, okay. Come on then. Oh, my feet is hurting. Tara. Katong dito padulong Asa? Layo pa na ilang balay dere. Baktas mi padulong dito sa balay sa akong amiga. Kay bisan magpatambal mi dito. Dayon. Patambal mi albularyo. Ha? Yeah. Masa na? Muni pang bundok no. Yeah.